au 16 avril 2024 et c'est un plaisir renouvelé pour moi de vous retrouver cet après-midi pour ce flash d'information. Bonsoir et bienvenue. Le ministère en charge de l'éducation tient depuis ce matin son premier CACEM de l'année. Ce CACEM se tient sous le thème Mise en œuvre de l'éducation en situation d'urgence au Burkina Faso, acquis, défis et perspectives pour un système éducatif plus résilient. C'est le ministre en charge de l'éducation qui a présidé la cérémonie d'ouverture. Jean Sosthène Dingara a affirmé qu'à la date du 31 mars 2024, 1295 structures éducatives ont réouvert leurs portes grâce au FDS et au VDP. Direction à Bobo Dioulasso, le président de la délégation spéciale de la commune, Laurent Koutougou Kontogom, a rencontré des femmes mendiantes ressortissantes d'un pays étranger le 13 avril dernier. Cette rencontre faisait suite au décès tragique d'un enfant étranger noyé dans un puits le 9 avril. La commune a donc donné aux mendiantes un ultimatum de 3 jours pour quitter les grands carrefours de la ville afin d'éviter de futurs accidents. Laurent Koutougou Kontogom a expliqué que la mendicité perturbe la circulation et peut causer des accidents. Après consultation avec différentes structures de la ville, il a donc décidé d'interdire purement et simplement la mendicité à Bobo Dioulasso. Le délai a été fixé pour le 16 avril, date à laquelle des mesures strictes sont appliquées si les mendiantes ne respectent pas l'ultimatum. Une délégation diplomatique de la Communauté économique des États de l'Afrique de l'Ouest, CEDEAO, s'est rendue au Togo hier. Cette visite intervient alors que le pays est en proie à de fortes tensions politiques suite à l'adoption d'une nouvelle constitution en fin mars dernier. La mission de la CEDEAO vise à discuter des récents développements politiques avec les principales parties prenantes avant les élections législatives et régionales prévues le 29 avril 2024. La délégation exploratoire est composée de sept membres et est dirigée par Mama Sambo Sidikou, ancien chef de la mission de l'Union africaine au Mali et au Sahel. Ils séjourneront au Togo du 15 au 20 avril. Cette triste information avant de refermer ce flash, nous apprenons le décès de Yaya Diallo, précédemment journaliste assistant en sciences et techniques de l'information et de la communication en service à la direction de la RTB Radio Rurale. Au nom du groupe Savane Média, nous présentons nos condoléances à la famille éplorée. C'est tout pour ce Flash Info. Merci à vous pour votre constante fidélité. Le Flash Info Moré dans une présentation signée Sidiki Kabri. Savan TV getba pʋʋsra bar kosgo tɩ kiba koeesa wakat la woto tɩ na n dɩk n taa sẽmba tɩ rɩga na wilgame tɩ Burkina Faso mins ning sẽn geta karen-bi-bõonegã la buud goamã kẽngã taoor yelle ad b talla sã ne yibeoog daara sɛka bãmb me ministɛɛrã pʋgẽ sẽn na yel n vees n gese bũmb ning sẽn pidi sã ne bãmb tʋʋmã pʋga sẽn paooge bɩ b gẽes sã ne b sẽn boond tɩ lokre la tɩ b gẽes yam sẽn na yel n tɩ yel bãmb me noog n paam wotone. Rel yaa karen-biisã karen-bi-bõonegã ministri Jacques Sosten Dengara yaa bãmb meng b toone zĩndi tɩ tʋʋmda na n paka kʋɩlems wotone. B wilgame tɩ bãmb sã n geel n gese marsã kiuurã sẽn pistã la sẽn sɩng ne yʋʋmda woto la tɩ 2024 sɩngre n wa tãm marsã kiuurã sẽn pistã la yembre ad yaa lekol sõore sẽn tar tusa yi la kobsi la pis wala nu n lebg n pak b kʋɩlemse wã fãa yaa sodaasã la VDP rãmbã sõngre rel tɩ pʋʋsdba la pẽgda. Wakat kãngã d na sãaga tɛɛg n kɛs Bobo Dioulasso bala n tɩ wilg tɩ a délégation spéciale la taoor soaba Laurent Kutugu Kotongom ad b sega sã ne pagb ninsã sẽn be b soɛb zutõ Bobo tẽngã sʋkẽ maan bõosga wotone avril kiuurã sẽn pila tãab sẽn looge n wilg ba tɩ ad bãmb sẽn sɛg wotone sẽn na yel n tɩ b sõs ne taab me sẽn tũud ne biiga yembre sẽn da maan kaalem sã ne Bobo tẽngã pʋg avril la kiuurã sẽma wɛ sẽn looge tɩ bale biiga ada lʋɩ budlẽ rẽn so tɩ délégation spéciale la taoor da n wilg tɩ bãmb kõ nebã sẽn be bãmb kõ sã ne pagb ninsã la neb fãa sẽn be sã ne soɛɛ zut wotone n bõsdẽ so-bɛda zuta tɩ boond tɩ carrefour dãmba tɩ b modg b tara rasmã tãabo n na n yi zĩisã pʋgẽ. Délégation spéciale la kell n kẽnga taoor n wilgdẽ tɩ b sẽn be soɛɛ zutu wotone n bõsd wa tẽ n yɩ sabaabo tɩ fõeb wakat ning me leb mi maan wotone. Dẽ leb wilgame tɩ bãmb sẽn bees bees n gesa sõmba me tɩ b kɩte tɩ nin-bãmba b yɩsã ne soe bɛda zut wotone. B wilgame tɩ rũndã rũndã me bãmb tara na-kẽnda buud fãa bãmb sẽn na n dɩk sẽn na yɩl tɩ b sã n yi wa soɛɛ zut me bɩ b tõog tɩ paam bũmb ninga b sẽn na maane tɩ bala bãmb getg pʋga wakat sẽn doog bãmb da zoengmã wotone la Wẽnnaam wa pagb kẽere b pa sakr n na n tʋ bãmb daaba. Rell yaa sẽn sɩng ne avril kiuurã sẽn pila tãabo yaa rũndã tɛka la b sẽn kõ wakata tɩ b yɩ soɛɛ zuta. B wilgame me tɩ b sã n pa sak rẽnda, b na n rɩka na-kẽndre sẽn na yelẽ tɩ yɛla fãa tõog n tũ sore. Wakat kãngã d na n yi Burkina Faso masã tɩ d na n tɩsa Togo tɩ wilg tɩ CEDEAO yãka sul tɩ b kẽng Togo na tɩ sõs ne Togo tẽngã taoor dãmba yaa zaamẽ me la CEDEAO sula rãmb sẽn sig beene wã. B wilgame tɩ bãmb sẽn kẽng wotone me yaa sẽn na yel n tɩ gese tɩ bala d sã n gese Togo tẽngã pʋga ad politika zĩigẽ mogãam bee beene la yaa sẽn tũud me ne tẽn-kug paal ninga Togo rãmb sẽn dɩk marsã kiu sẽn loog n wilgd n bat tɩ lebga député rãmba n na n yãk tẽngã naaba. Y wilg tɩ CEDEAO sul kãngã me sẽn kẽng wotone wã a na n tãaga hal fo avril kiu rasem 40 wotone tẽngã pʋga. D zaabra kiba na tɩ baas ne sũ-sãamã koees n wilg tɩ ade tõnd tʋmd taara tɩ kiba kɩta Yaya Diallo sẽn da be sã ne RTB rural la tɩ RTB tʋʋm noor ninga sẽn da kõta buud goamã koeesã pʋgẽ d maana kaalem rũndã daara wotone. Rẽn so tɩ savan tʋʋm noorã gilli b taoor dãmb la bõoneg naag taaba n kõt Wẽnde Wẽnna reeg b gãneg sõngã zĩigẽ la kell n pʋʋdẽ n kõt b sẽn bas dũni kaane. Pʋʋs la wʋsg kiba koeesã sẽn da be n nugẽ la wotone tɩ tẽ dɩk n taas yẽmba.